casamento do ano, o melhor casamento do ano 2010, aqui em Haren. Se encontramos aqui no lugar que eu devo dizer que é Europaplatz. Europaplatz é lugar mais falado aqui em Dieren ou em Haren. Conforme vocês viram, acabam de ver o limousine mais comprido. Não existe mais outro limousine. Esse é o penúltimo, claro, dessa imagem que estão a ver. E a gente vamos continuar. E aqui está o nosso pai, que é o Papa Paulo, que vamos ouvir em secas palavras. Tá junto aqui a equipa da Angol Image. Muito boa tarde. Muito boa tarde, sim. Diga-nos uma coisa, em poucas palavras. A equipa da Angol Image quer te escutar pelo menos uma palavra. Qual é a sua alegria? A minha alegria é que hoje estou a completar 20 anos de que eu estou com a minha esposa e estou a fazer coisa de casamento hoje. Estou muito contente e com todos os povos que vieram. E, enfim. Awu atu ate mona ya image, ate kututala kuna Angol Image, ate landa mvimba live kuna tu internet. Nki diambu kwa kamba, muna Kikongo? Diambu ndendi kulukamba, kiese ngina kiau mu kuluzayisa vo unu ndungisi lumbu kiama. Donc, unu tavanga longo lwama. Donc, kiese, kiese diokolo, kimbote, kimbote kene, nkangu Angola, esi Kikongo. Bon, tondele kibeni. Voilà, yeno mosi luwidi yetu ka tuna diaka diambu vava ko, lulanda image, mambu makulu maluta, e vava, Europaplatz. Angol Image. Malembe, malembe. O lutumwena, mambu ka tulukambanga, Angol Image ka tuteleka ko. Awa utu wa yani mama kimbote. Mbote, en tout cas, nazosepela mingi, nakumisi Nzambe mingi. A mama, mu kutuka ayetu mu Kikongo twizidi ka tusilisa Nzambi te, Nzambi tama katunwa. Mu Kikongo zola utukamba mambu diambu. Akuna tsosi, kuna damba mu kumona ngena kipile vovela. Unkuva yeno kulu kiambote, tomene yangalala muna kulumona, Nzambi kalusambula, kalusakumuna. Wau tumwene vo luvwete mvimba yo yuma yi mindele, mu Kikongo nkutu nkumbu tinini, kadi nele, ayo yuma luvwete, kasi yoko mvwele ku kasi nkumbu nkaka nkumbu ivididi, bosi yuvula Miguel Tempo kakamba. Nani? Pete. Bon, ka diambu ko, o luvwete pete unu. Tumwene mvimba papa mambu kaka vovanga. Tuka tuyantikila kia salu, tukala na mona, muntu te vanga muntu yo pete. Dila kadila, kasi mama kadidi diku mu diambu diki? Kiese kisakidi. Di kadidi diku. Awa, o kana kwele ku mu lumbu kiunu, nki diambu kwa kamba? Bon, asambila kaka kwa Nzambi vo kio lumbu audi ake fwana. Yangalala umwene equipe Angol Image yizidi mu diambu divanga kia salu kiaku. Tomene yangalala kibeni, Nzambi kalusambula, kalusakumuna, muna sacrifice ya ukulu. Wau tumwene gana kulu vava, azingamene mu tala kenanga mama ye papa. A papa tama katukamba ke kiese kena kiau. A nki diambu kamba gana, o ate kwiza? Nki nzila lendi landa? Alanda nzila Nzambi. Nzila Nzambi? Nzila Nzambi, Nzambi vananga lo? E longo, makulu kwa Nzambi meninanga. Makulu Nzambi. Nzambi we, wavava longo, wavava nzimbu, makulu. Yani vovele ko vo una wiza kwa yani. Ka diambu ko, ngatu eno kulu mu walunanga e mama vovela, e kansi mfumu ngiedi mu kutala kenanga akwa France, ayele nlombo. A nge nkazi nki diambu vovela, mu diambu mwene mvimba, nge maneti maku bosi muntu tukidi ku zulu, awe. Kiese mu kiese, eto tutuka ku zulu mu kiese tukwiza kiau. Atukemba mindele Ndamba, zolo akinga mindele, fi lunanga mindele kwa Ndamba. Akipile lulio pile ya mudika. Mindele me Ndamba, to musa zunga kia ukulu. Ye kuna tsosi, ye kuna makela, ye tutumake. Eto mindele me Ndamba, gwao. Au eto dia kwa Lumani pe, eto kimindele pe, tuma tunanga. Wau lumwene vo equipe Angol Image ka isele ku nima ko, yizi mu diambu, e Papa Paul, e Mama Tsimba kwelela, awu kana kwele kwa te kututala. Yatukidi kuna Londres, yatukidi kuna Hollande, yatukidi ku France, yatukidi kuna Portugal, Irlande, ezidi. Nki diambu ka mu diambu akulu mu kutumona kenanga muna internet ya Angol Image. E yeto kuwa tama tuzayidi yo. E kuwa ya kuku takaya kabulanga kimbevo. E kumuna kimbevo. Ndio wizidi kwaku, ngiza mbote, eno kolo luwizidi. O luwizidi kwaku, ngiza mbote, mvutuka mbote, mu kiese tuninanga. E kiese kiaki fwete continuar kwani ti muna suka. Donc, eto kulu, mu kiese tunanga, yena kwa Londres, yena kwa Hollande, ya kwa Belgique, ya kwa France, atuka muna, ye nzila za nzila. Yaka kwa atuka ku Irlande. E mbadi, kiese kina ko kwaku. E kuna França, kiese mu kiese. Ye kuna vata, kuna Angola, kiese. Aki mama awukulu, kiese kwani, e mpangi zawukulu. E o ka yesi ko e kwa jardin tunanga, muna kokila, kala tukala awu kuna salle de fête. Eza kwani, mona kulu kwa mona. Dia ye nwa. Ka diambu ko tuwidi kasi tusweka mankaka mfumu ngiedi yetu ntangu mu kwenda inanga. Atukemba vo yetu kunkaka tutukidi kasi tunanga e nkaka ukatu. Eweyi, wevovele kasi. Bon, e mono, kina mayingi ma vova ko. Tomene yangalala, mpe tomene fiauka, muna mona e atu azunga kiama, mu diambu, ayingi tuna baba tomene tuka, mu ndambu za ndambu tomene tuka. Mais kiese kiayingi ngina kiau muna monana yeno. Nanga muna kokela, sakana kiamba tutoma sakana. En tout cas, kina mayingi ko, muna kulukamba, tomene yangalala, tomene fiauka kiambote. E wau tomana yangalala, tomana fiokolo kimbote, tukambi kaka nge muntu. E kwela na muna Kikongo vo nzola. A muna Kiputu vo casamento, muna Lingala libala. Utukambi mu diambu di nge izo ndinga zakulu mvovolo kala disongola weyi. Bongana we, kazala. Bon, tuvilakene kwe kazala bongana. Wau, significat tuzola kwa. Mu diambu di kibongana. Ki diambu di vova. Bon, sasulula ngwa kai, sasulula. E diambu di kututuma twabongana, nzola bena nzola, e atu azolene, Nzambi vananga lube atu azolana. E nzola, o isundidi, ibongana tubongana be. Alors, e yayi, i définition kwa mono, kizeye ko ntangu zankaka bena e mpangi ankaka, lenda kutukamba muna pila nkaka, mais mono, e kwa bongana mvimba, donc, i kwa mvimba kwa kuvana Nzambi, donc, kazala mvimba, nzola. Ok, di matondo tuyangalala. Tumwele mpe unkaka tukidi ku Irlanda, vava kenanga yetu, tuzolele wa e mfumu kanda, kiambote kiaku, wevovele. Kiambote.